السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اما بعد فان افضل الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار para pemirsa dan para pendengar radio roja dan roja Kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. Pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia dan anugerah nikmat yang Allah berikan kepada kita berupa kesehatan, kelapangan waktu, kehidupan dan Allah Subhanahu wa taala masih menjaga kita di atas Islam dan iman. Selawat dan salam tidak lupa kita limpahkan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan siapa saja yang mengikuti sunnah beliau sampai hari kemudian. Para pemirsa dan para pendengar Roja TV dan Radio Roja yang dimuliakan Allah, kaum muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah pada akhirnya kita sampai di bulan Ramadan. Bulan yang penuh berkah, bulan yang penuh dengan keutamaan-keutamaan bulan yang penuh dengan amal saleh ibadah-ibadah terangkum di dalamnya semua hampir semua jenis ibadah mulai dari puasa salat sodako atau zakat dan ibadah-ibadah lainnya dan pada kesempatan pagi ini kita kembali melanjutkan pembahasan-pembahasan yang berkaitan dengan salat malam dan di bulan ramadan ini kita Ada sebuah amal yang dianjurkan oleh Nabi di setiap malam di bulan Ramadhan, yaitu solat tarawih atau solat malam berjamaah. Dan pada kesempatan pagi ini kita akan mengangkat bab adab solat malam. Adab adab solat malam. Solat malam ini termasuk ibadah yang utama. Nabi mengatakan: ba'da al alfarida salatul lail." Salat uh, yang paling utama setelah salat fardu adalah salat malam. Dan ada adab-adab yang mesti kita perhatikan berkaitan dengan salat malam ini. Di antaranya adalah berniat untuk mengerjakan salat malam pada waktu hendak tidur. Yaitu minimal kita memiliki niat azam untuk mengerjakannya. Yaitu kita meniatkan tidur kita untuk menambah kekuatan dan membuat dan berbuat ketaatan yaitu supaya kita dapat memperoleh pahala dari tidur tersebut. Tidur kita menjadi sedekah. Maka berniatlah untuk bangun pada malam hari untuk mengerjakan solat malam. Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, "Ma min imriin takunu lahu salatun bilailin" Faghulabahu alaiha naumun illa kataballahu lahu ajro salatih. Wa kana naumuhu sadaqatan alaih. Tidaklah seseorang berniat mengerjakan solat malam. Namun ia tertidur. Melainkan Allah subhanahu wa ta'ala menuliskan baginya pahala solat tersebut. Dan tidurnya itu menjadi sodakoh baginya. Sodakoh atasnya sedekah dari Allah Subhanahu wa taala untuknya. Dan dia mendapatkan pahala salat malam itu. Nah, maka dari itu dianjurkan ya kita semua untuk meniatkan dan me, me, uh, kita katakan mengazamkan ya mengazamkan niat bukan sekedar memasang niat ya. Karena ada orang yang bermain-main dengan niat sebenarnya dia tidak niat. Ya Ya, buktinya ketika dia bangun, dia tidak mengerjakan sholat malam. Nah, orang yang berniat adalah dia memang betul. Apabila bangun pada malam hari, dia akan mengerjakannya. Jadi bukan mempermainkan niat, berazam untuk berniat. Berniat ya yang sungguh-sungguh untuk membangun mengerjakan sholat malam tersebut. Apabila apabila dia tertidur, bahu alaihi naumun, ya, Ghalabahu alaiha naumun Dia tertidur ya Artinya mungkin karena satu dan lain hal Karena satu dan lain sebab Dia tidak bisa bangun Mungkin karena keletihan Atau sebab-sebab yang lainnya Maka tidurnya itu adalah sedekah Allah atas atasnya Ataupun untuk dirinya Dan dia mendapatkan pahala Salat malam tersebut Kataballahu lahu ajra salatih Allah menuliskan baginya pahala dari solat tersebut yang belum sempat dikerjakannya karena tertidur tadi. Dan juga hadis Abu Darda radhiyallahu anhu ia bercerita satu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man ata firasyahu wa huwa yanwi Ayyakuma bi yusalli min al-laili faghalabathu alai aynahu hatta asbaha kutiba lahu manawa. Wakana naumuhu sadaqatan 'alaihim rabbihizza wajalla. Barang siapa mendatangi pembaringan dengan niat bangun malam untuk mengerjakan salat malam tetapi kemudian ia tertidur hingga subuh, maka dituliskanlah baginya apa yang telah dia niatkan itu dan tidurnya itu menjadi sedekah baginya dari Allah Subhanahu wa taala. Allah bersedekah kepadanya yaitu memberikannya tidur. ya memberikannya tidur sampai ya pagi. Sementara salat yang dia niatkan dituliskan baginya pahala. Sebagaimana disebutkan dalam hadis yang lain, apabila seorang hamba meniatkan satu kebaikan dan dia tidak sempat untuk mengerjakannya, maka ditulis baginya satu pahala. Jika dia kerjakan, maka akan dilipat gandakan menjadi sepuluh kali lipat sampai 700 kali lipat sampai kelipatan yang hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu. Maka ketika dia berniat berazam untuk mengerjakan salat malam itu dan dia tertidur, tidak terbangun dari tidurnya, dia tetap mendapatkan niat tersebut, ya. Innamal a'malu binniyat wa inna likulli limri'in ma Itulah salah satu keutamaan bagi orang-orang yang memang membiasakan dan me merutinkan solat malam tersebut. Ya, dia tidur dengan niat untuk bangun pada malam hari. Ya, dengan niat untuk bangun pada malam hari. Bukan tidur untuk dapat mimpi yang indah, tidak. Tapi dia tidur untuk bangun pada malam hari. Dan apabila dia tidak terbangun, maka dia tetap mendapatkan pahala solat tersebut. Ya, nah tentunya di sini tadi kita sebutkan dibedakan antara niat yang sungguh dengan niat yang main-main. Ada orang yang niatnya main-main, dia berniat tapi sebenarnya tidak tidak diniatkan, tidak ada azam di situ. Buktinya ketika dia terbangun, dia tidak mengerjakan salat malam. Ya, ketika dia terbangun, dia tidak mengerjakan salat malam. Ya, maka ini bukanlah orang yang berniat sebenarnya, tapi orang yang berpura-pura untuk meniatkan, tapi dia tidak berniat untuk mengerjakannya. Tapi bagi orang yang sungguh-sungguh niatnya, apabila dia terbangun, dia akan mengerjakan sholat malam tersebut. Itu bedanya, ya. Dan dia melakukan satu hal yang menunjukkan kesungguhan niat. Ada indikasinya, ada indikator kesungguhan niat itu, misalnya dia pasang alarm. Ya, sekarang kita bisa menyetel alarm sehingga dengan alarm itu kita bisa bangun. Ya, kita bisa tidur segera. Itu adalah salah satu bukti kesungguhan niat. Kita tidak begadang sampai larut malam. Kalau tidurnya ya jam 1 malam, dia berniat untuk bangun, ya tentunya ini agak susah diterima bahwa dia berazam untuk mengerjakan sholat malam. Ya, tidurnya aja jam satu malam itu begadang sampai jam satu malam lalu dia tidur dengan niat bangun malam itu. Nah, ini kadang-kadang tidak bisa dibenarkan niatnya itu. Jadi ada di sana indikasi yang menguatkan niat itu. Ya misalnya dia segera tidur, dia e, melakukan hal-hal yang -hal bisa membuatnya bangun pada malam hari ya, misalnya ya dia memasang alarm dan sejenisnya. Itu adalah indikasi bahwa dia sungguh-sungguh untuk bangun malam nah orang seperti ini apabila ternyata dia tertidur ya boleh jadi karena mungkin hp-nya ataupun baterainya kehabisan jam hp-nya low bed misalnya tidak bunyi atau salah setel ya padahal dia sudah me mempersiapkan segala sesuatunya ya maka eh, ini tentunya dia dapat pahala ya dari eh, niatnya itu walaupun belum kesampaian apa yang dia niatkan itu Wallahu a'lam bishawab. Demikian juga orang yang segera tidur, ya jam 8 dia tidur atau ya setelah isya dia tidur jam 9 misalnya, dia per segera pergi tidur. Ya, kemudian dia tidak bangun pada malam hari mungkin karena keletihan atau sebab-sebab yang lainnya, maka dia mendapatkan pahala itu dari dia yang dia niatkan. Ya, walaupun belum sempat dia amalkan. Ya, karena ada ada di sana indikasi kesungguhan dia mengerjakan solat malam itu. Wallahu a'lam bishawab. Ya, kalaulah dia tertidur sampai pagi, maka itu adalah sedekah dari Allah untuk dirinya. Ya, sedekah dari Allah untuk dirinya. Adab yang kedua adalah membaca doa ketika bangun. Ya, jangan lupa kita baca doa. Terusnya doa ketika bangun pada malam hari. Ya, supaya ya terlepas satu buhul ikatan setan karena saya se ketika, ketika seorang hamba tidur setan itu mem membuat tiga buhul tiga uh, tiga simpul di atas kepala tiap-tiap manusia tiap-tiap anak adam ya simpul yang pertama adalah apabila akan terbuka apabila seorang hamba bangun kemudian dia baca doa maka simpul yang pertama ini akan terbuka. Tinggal simpul yang kedua dan ketiga. Simpul yang kedua akan terbuka apabila seorang hamba itu bangun berdoa dan berwudu. Maka lepaslah simpul yang kedua. Tinggal simpul yang terakhir. Apabila dia bangun berdoa, berwudu dan salat, maka hilanglah, lepaslah, terurailah semua simpul tersebut. Ya, terurailah semua simpul tersebut. Maka dia pun bebas dari ya uh, kita katakan makar dan uh, uh, tipu daya syaitan pada malam hari. Di, di antara doa yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil il aliyil azim rabbighfirli ini doa yang dianjurkan untuk dibaca pada malam hari ketika kita bangun pada malam hari. Ya kita baca doa ini. La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alhamdulillah subhanallah la ilaha illallah Allahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah al ali al azim fa Allahumma firli Allah rabbighfirli. Nah itu doa yang kita baca. Ya mudah-mudahan mudah mudahan simpul setan itu terlepas dari kita. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW Alaihi Wasallam apabila bangun pada malam hari, beliau mengus mengusap bekas-bekas tidur dari wajah beliau dengan tangannya, kemudian membaca sepuluh ayat terakhir dari surah Ali Imran. Dia membaca sepuluh ayat terakhir dari surat Ali Imran. Dan demikian juga Huzaifah menceritakan bahwa apabila beliau bangun pada malam hari, maka beliau beruduk Ya seperti yang diperintahkan Allah ya dan juga bersiwak. Beliau membersihkan mulut dengan siwak. Ya artinya supaya hilang ngantuk itu. Karena kalau kita bangun tidur ya kemudian kita tidak melakukan apa-apa yang disebutkan Nabi tadi, ya tentunya kita ada keinginan untuk melanjutkan tidur lagi. Ya, kita tidak mengusap bekas-bekas tidur dari wajah kita tidak bersiwak, tidak baca doa, tidak berwudu, ya tentunya yang datang adalah ngantuk. Yang datang adalah ngantuk dan kemudian kita lanjutkan tidur. Ya biasanya ya tidur setelah kita bangun di tengah malam, ya tidur yang kita lakukan setelah kita bangun di tengah malam itu biasanya lebih panjang lagi. Dan kadang-kadang kita kebablasan sampai subuh pun kebablasan. Ya nah demikian, maka lakukanlah Hal-hal yang dianjurkan Nabi tadi, ya supaya kita bersemangat, bergairah untuk mengerjakan solat di malam hari, ya tidak memperturutkan nafsu tidur kita. Yang ketiga, membuka solat malam dengan dua rakaat ringan. Ini namanya mukodimah pemanasan, ya perlu pemanasan, ya supaya eh, bergairah, ya. supaya meningkatkan dan menggugah gairah kita. Jadi itu sifat dari satu amal. Mulailah dari satu yang ringan. Demikian salat malam. Jangan langsung kita membaca yang panjang-panjang sementara kondisi kita belum mungkin belum belum lima belum seratus persen masih lima puluh persen antara tidur dan terjaga begitu masih lima puluh persen maka bukalah salat malam dengan dua rakaat ringan ya dua rakaat ringan ya dan ini juga masuk dalam bagian salat malam ya ini juga masuk dalam bagian salat malam artinya mulailah dari yang mudah ya mulailah dari yang mudah yang ringan dulu kemudian setelah itu barulah mungkin kita tingkatkan lagi bacaannya Ya tambah lagi bacaannya, tambah panjang lagi solatnya silakan. Setelah kita mungkin ia ya, bisa uh, ma -ma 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 meraih fokus sholat kita itu 100%. Ya karena ketika kita bangun tidur tentunya masih 50-50 tadi ya, 50% terjaga, 50% tidur itu. Nah, ini berdasarkan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga sabda beliau dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha disebutkan Apabila bangun pada malam hari untuk sholat malam, Rasulullah membuka sholatnya dengan mengerjakan dua rakaat ringan. Ya, Rasulullah membuka dengan mengerjakan dua rakaat yang ringan. Ringan di sini maksudnya adalah bacaannya ya, bukan menghilangkan tumak ini, Nah, tidak. Ya, sholat-sholat ringan yang diamalkan Nabi, yang dikerjakan Nabi itu maksudnya adalah ringan bacaannya. Mungkin kita baca surat-surat yang pendek dulu. Begitulah sifatnya ya uh, salat malam salat malam itu ya ke keutamaannya kelebihannya adalah ayat-ayat uh, yang dibaca di dalamnya. Ya panjang-panjang tapi untuk mukaddimahnya baca yang ringan-ringan dulu ya. Begitu pula dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda ini adalah hadis qauli. Kalau tadi hadis fi'li nah ini adalah hadis qaulinya. Nabi bersabda, "Idza qama ahadukum min al-laili, jika salah seorang dari kamu mengerjakan salat malam, ya, falyaftah salatahu bi raqataini khafifataini." Maka mulailah dia, hendaklah dia membuka salatnya itu dengan dua rakaat yang ringan, tidak panjang. Artinya bacaannya, mungkin baca surat-surat pendek. Misalnya baca idza jaa anasrullahi wal fatinna atainakal kausar dan sejenisnya sebagai pembuka mukodima bagi solat malamnya. Ya, setelah itu silakan dia mulai baca yang panjang-panjang ya setelah dua rakaat ringan ini. Ya, nah itu bisa kita juga lakukan di masjid ketika kita ingin mengerjakan solat teraweh. Ya mungkin ada waktu di sana jeda kita bisa mengamalkan ini juga. Ya, wallahu a'lam bisawab. Dan terutama pada malam hari untuk uh, pengamalan ya apa namanya dua rakaat ringan ini adalah ketika kita mengerjakan sholat malam di malam hari ya di tengah malam ya untuk me, apa namanya me, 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 mengembalikan kesadaran kita dan me, menggugah semangat kita untuk mengerjakan sholat malam tersebut jadi mulailah dari yang mudah dan ringan supaya tidak berat nantinya kita mengerjakan rakaat-rakaat selanjutnya ya Ya keempat, mengerjakan solat malam di rumah. Inilah yang dianjurkan sebenarnya. Ya. Semua solat malam, solat-solat sunnah, semua solat-solat sunnah dianjurkan untuk dikerjakan di rumah. Ya, kecuali solat tahajud masjid mungkin ya, karena harus dikerjakan di masjid. Adapun solat-solat sunnah lainnya, semuanya itu dianjur, dianjurkan untuk dikerjakan di rumah. Nabi SAW meriwayatkan, ya Zaid bin Sabit meriwayatkan bahwa Nabi bersabda, Fa alaikum bis salati fi buyutikum. Ya hendalah kamu mengerjakan solat sunnah itu di rumah kamu. Fa'inna khaira salatil mar'i fi baytihi. Karena sebaik-baik solat seseorang itu adalah di dalam rumahnya, illa, illa salatil Kecuali solat fardu. Kecuali solat Wajib sholat lima waktu, nah, itu dikerjakan di masjid. Khusus untuk kaum wanita, baik yang fardu maupun yang sunnah, itu lebih baik dikerjakan di rumah, baik yang fardu maupun yang sunnah. Ya, yang fardu saja mereka dianjurkan untuk dikerjakan di rumah, lebih baik di rumah, apalagi yang sunnah-sunnah, kecuali satu sholat ini, yaitu sholat tarawih. Salat Tarawih yang dikerjakan di bulan Ramadan dianjurkan untuk dikerjakan di masjid. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam membiarkan para sahabat mengikuti salat beliau di masjid. Bahkan di uh, seper, uh, uh, sepertiga akhir Ramadan Sepuluh malam terakhir, ya beliau membangunkan keluarga, mengumpulkan sahabat dan mengimami mereka salat. Salat yang panjang sampai-sampai mereka khawatir terluput makan sahur membangunkan keluarga beliau, yaitulah yang dimaksud dengan syaddami zarahu wa ahlahu wa ahya laylahu. Beliau mengencangkan ikat sarung beliau, artinya menjauhi istri beliau, membangunkan keluarga beliau untuk mengerjakan ibadah dan menghidupkan malamnya. Wa ahya ay bisalah dengan salat. Nah, demikian. Maka ya sebaik-baik ya salat uh, tarawih adalah di uh, di masjid. Ya, nah, selain itu salat sunnah seluruhnya lebih bagus dikerjakan di rumah. Ya, lebih bagus dikerjakan, lebih afdal dikerjakan di rumah kecuali salat tarawih. Dan itulah sunnah yang dihidupkan kembali oleh Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Bahkan beliau mengatakan nikmatil bid'atu hadhihi. Sebaik-baik ya sunnah yang dihidupkan kembali adalah ini. Ya, bid'ah di sini maksudnya adalah secara bahasa ya. Bukan itu perkara bid'ah yang diamalkan, dihidupkan kembali oleh Umar bukanlah perkara bid'ah. Karena perkara itu ada dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beliau juga bersabda Man sallama imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul laila. Barang siapa yang salat bersama imamnya sampai selesai maka akan ditulis baginya pahala salat semalam suntuk, ya semalam penuh. Jadi ada hadis qauli yang menganjurkan kita berjamaah dan ada juga hadis fi'li yang menunjukkan bahwa berjamaah mengerjakan sholat terawih berjamaah itu adalah suatu yang sudah dikenal di zaman Nabi, bahkan dilakukan oleh Nabi. Beliau meninggalkannya karena hanya karena khawatir ya sholat ini diwajibkan atas kaum muslimin. Maka ketika Umar menghidupkannya, ya beliau mengatakan ini adalah sebaik-baik sunnah yang dihidupkan. Ya, karena ini adalah suatu yang dilakukan oleh Nabi sebenarnya dan beliau Umar bin Al Khattab menunjuk dua imam ya dua imam untuk salat tarawih satu imam untuk kaum wanita dan satu imam untuk kaum pria ini juga menunjukkan bahwa tradisi salat tarawih berjamaah itu terus terus menerus diwariskan ya dari generasi ke generasi sampai hari ini itu menjadi syiar kaum muslimin di bulan Ramadan yaitu salat tarawih berjamaah laki-laki maupun perempuan ya lebih bagus mereka mengerjakannya di masjid lebih utama walaupun mereka mengerjakannya di rumah itu boleh ya boleh dikerjakan di rumah boleh dikerjakan di tempat yang lain namun afdalnya adalah kita mengerjakannya di masjid bersama kaum muslimin nah itu sudah menjadi tradisi dan menjadi sunnah yang terus dilakukan oleh kaum muslimin sampai hari ini nah kemudian bagi orang yang sudah merutinkan salat malam hendaklah tidak putus mengerjakannya ya diupayakan untuk terus tidak putus mengerjakannya minimal wit witir sebelum tidur ya kalau misalnya kondisi sangat payah minimal mengerjakan witir sebelum tidur Nabi bersabda khudhu minal amali ma tutiqun Kerjakanlah amal-amal yang mampu kalian kerjakan. Fa inna Allah la yamal hatta tamallu. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan bosan memberimu pahala hingga kalian merasa bosan mengerjakan amal itu. Ya. Jadi eh, hendaknya kita mengerjakan amal itu sesuai dengan kemampuan kita. Ya, agar bisa dawam. Karena Nabi mengatakan ahabbul amal ila Allah, ahabbul amali ila Allah ma dawama alaihi sahibuhu wa in qalla. Ya, amal yang paling disukai Allah adalah yang rutin dilakukan oleh pelakunya, uh, meskipun amal itu jumlahnya sedikit. Ya, artinya tidak banyak. Ya, cuma bisa dirutinkan. Ya, bisa dilakukan terus-menerus. Ada dawamnya di situ. Dalil lainnya adalah berasal dari uh, hadis Abdullah bin Amr bin Al-As anhu ma. Ya, berkata, Rasulullah ber berkata kepadaku, Ya Abdullah, la takun mislah fulan. Wahai Abdullah, janganlah kamu seperti si fulan. Kenapa si fulan kana yakumul laila fatarakahu. Fatada fataraka kiya Ya, jangan kamu seperti si fulan. Dahulu dia mengerjakan salat malam, dia rajin mengerjakan salat malam, namun kemudian ia justru meninggalkannya. Ya, berdasarkan hadis ini sebagian ulama menyebutkan bahwa Meninggalkan salat malam setelah kita rutin mengerjakannya adalah makruh. Makruh meninggalkan salat malam yang sudah rutin kita kerjakan. Ya wallahu alam bisawab. Dan hadis Aisyah radhiyallahu anha bahwa ia berkata jika Nabi mengerjakan solat maka beliau suka rutin mengerjakannya dan jika beliau tertidur atau sakit atau terhingga terhalang mengerjakannya maka beliau akan mengerjakan solat pada esok, esok pagi harinya sebanyak 12 rakaat. itu sebagai kodok ya. Kalau kita sudah biasa mengerjakan sholat malam, kemudian kita terhalang mengerjakannya, mungkin karena safar ataupun sakit, maka ataupun kesibukan-kesibukan lainnya yang mungkin kita lakukan, maka kita boleh mengkodoknya esok pagi harinya ya, esok harinya pada paginya sebanyak 12 rakaat. Ini sholat duha ya, dengan uh, niat ya kita mengkodok juga salat malam kita yang terluput ya wallahu alam bisawab nah demikian kemudian yang yang berikutnya adalah kalau kita sangat mengantuk maka tidurlah dulu hingga hingga rasa kantuk itu hilang. Itu jangan kita mengerjakan solat malam dalam kondisi kita ngantuk berat. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza na'isa, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli, falyarqud." Apabila salah seorang dari kamu mengantuk dalam salatnya, maka hendalah dia tidur lebih dulu. Ya, ia pergi tidur dulu hingga hilang rasa kantuknya. Hatta yadhhab anhu naum Hingga hilang rasa ngantuknya itu hilang. Karena kalau kita mengerjakan salat dalam kondisi kita ngantuk berat, mungkin kita tidak tahu apa yang kita baca. Ya, fa Nabi mengatakan fa inna ahadakum idza shalla wa huwa na'isun la yadri la'allahu yastaghfiru fa yasubbu nafsahu. Ya, karena orang apabila ab, ab, salah seorang dari kamu mengerjakan salat dalam keadaan mengantuk. Ya, barangkali dia ingin memohon ampunan kepada Allah tapi justru dia memaki dirinya sendiri mencaci maki dirinya sendiri ataupun mengutuk dirinya sendiri tanpa dia sadari Ya karena kalau kita mengantuk kita enggak sadar apa yang kita ucapkan. Ya mungkin kita mengutuk dan men, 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 mencaci maki diri sendiri padahal niat kita sebenarnya ingin minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda "Idza qoma ahadukum min al-laili fastajjam fastajmal Qur'an ala lisanihi falayadri ma yaqul falayad Apabila salah seorang dari kamu bangun pada malam hari untuk mengerjakan solat, ya, lalu fasta jamal Quran, lalu dia tidak bisa mengendalikan bacaan Qurannya hingga tidak sadar apa yang diucapkannya, maka hendaklah dia pergi tidur dulu. Ya, ketika kita bangun malam hari istijamul Quran, artinya adalah eh, Quran itu menjadi susah kita baca kerana ngantuk kita halalisani hingga dia, tidak tahu apa yang dia baca maka hendaklah dia tidur dulu ya. kemudian dia bisa uh, melanjutkan salat malamnya setelah dia tidur lebih dulu tadi ya wallahu alam bisawab nah kalaulah ya misalnya dia sudah bangun dan salat ternyata ngantuk berat lalu dia pergi tidur dulu dia amalkan ini lalu baru terbangun pada pagi harinya artinya terbangun karena azan subuh Ya, mungkin karena azan subuh dia bangun, dia tidak ada lagi waktu untuk salat malam, maka dia mendapatkan niat, ya. Innamal a'malu binniyat. Dia terhalang karena ngantuk berat tadi. Dia sudah berusaha untuk salat namun dia tidak mampu dan tidak kuasa untuk mengerjakannya. Maka dia mendapatkan apa yang dia niatkan tadi, yaitu bangun salat malam. Wallahu a'lam bissawab. Tapi jangan dia teruskan salatnya dalam keadaan kondisi ngantuk seperti itu. Yang ketujuh adalah membangunkan keluarga untuk solat malam. Nah ini penting ya, saling tolong menolong, bahu membahu, ya saling mendukung dan saling menyokong untuk melakukan ibadah dan keta ketaatan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membangunkan Aisyah apabila hendak mengerjakan solat witir. Ya minimal dapat witirnya, Beliau berkata kepada istri beliau yaitu Aisyah radhiyallahu anha, "Qumi fa ya Aisyah. Bangunlah dan kerjakanlah salat witir wahai Aisyah." Ya karena Nabi melihat Aisyah sepertinya tertidur lelap. Beliau baru membangunkan Aisyah ketika hendak mengerjakan salat witir. Ya minimal kita dapat witir gitu ya. Minimal mereka dapat witir, keluarga kita dapat witirnya gitu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Nabi bersabda rahimallahu rajulan qama min al-layli fa semoga Allah merahmati seorang uh, suami yang bangun pada malam hari untuk mengerjakan salat lalu dia salat ya sumai qaza'a imra'atahu fa sallat fa in abad nadha fi ma kemudian dia membangunkan istrinya untuk salat Ya, jika tidak mau maka dia percikkan air pada wajahnya. Dan sebaliknya juga sama. Semoga Allah merahmati seorang istri yang bangun pada malam hari. Qomat minal layli Lalu dia mengerjakan salat. Suma'i qazat zawjaha. Kemudian dia membangunkan suaminya untuk salat. Fa'in aba. Jika suaminya tidak mau bangun. Nawahat fi wajihil ma. Dia memercikkan air pada wajah suaminya supaya bangun. Ini saling dukung-mendukung saling tolong-menolong di dalam ketaatan ya dan ini adalah suatu hal yang uh, positif ya di dalam keluarga ya apalagi ini di dalam bulan Ramadan ya saling dukung-mendukung saling bahu-membahu di dalam beribadah ya karena ya tentunya ibadah-ibadah uh, seperti ini perlu ya dukungan dari pasangan hidup ataupun dari keluarga Ya karena kita punya ya kelemahan-kelemahan ya kadang-kadang kelalaian dan kelengahan ya dan kita perlu ada orang yang mengingatkan ya ada yang mengingatkan Allahu a'lam bisawab. Nah dalam hal ini pasangan hidup adalah sosok yang sangat uh, kita katakan berpengaruh dalam kehidupan. Ya, dia bisa mendukung kita untuk berbuat ketaatan dan beribadah. Inilah sebaik-baik pasangan hidup yang bisa mendukung kita untuk beribadah dan beramal saleh, bukan menghalangi kita dari ibadah dan amal saleh. Abu Sa'id dan Abu Hurairah menukil sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza staiqadha ar-rajulu min al-laili fa wa'aqadha imra'atahu fa sallaya raq'ataini kutiba min adh Allah katsiran wadh-dhakirat." Apabila seorang suami bangun pada malam hari, kemudian membangunkan istrinya, lantas keduanya sholat dua rakaat, maka keduanya akan ditulis ke dalam golongan laki-laki dan perempuan yang banyak berpikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, seorang suami yang bangun dan membangunkan istrinya, lalu keduanya sama-sama sholat, walaupun dua rakaat, dituliskan ke bagi keduanya di, keduanya akan ditulis termasuk sebagai hamba-hamba yang dzakirin Allah katsiran wa dzakirat wallahu alam bisabab nah demikianlah para pemirsa dan para pendengar radio Raja dan Raja TV yang dimuliakan Allah ya semoga apa yang kita sampaikan dapat bermanfaat bagi kita semua lebih dan kurang saya mohon maaf aku lu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim Non. Baik, sekarang Azizul Khair atas jelasan oleh Ustaz di kesempatan pagi hari ini. Ya, insya Allah mudah bisa kita ambil faedahnya dari kita panduan amal sehari semalam. Bagaimana telah dijelaskan, banyak faedah yang insyaAllah eh, insya Allah, mudah kita bisa men menghadirkan untuk amal kita yang sesuai dengan tuntunan Nabi Muhammad Alaihi Wasallam. Baik, untuk selanjutnya, kami buka sesi interaktif, sesi soal jawab bagi Anda para pemirsa atau pendengar dimanapun Anda berada yang ingin bertanya silahkan. Namun kesempatan pertama kami akan angkat terlebih dahulu pertanyaan di layanan pesan singkat Ustaz. Ada pertanyaan dari Umar yang berada di Kabupaten Empat Lawang, Sumatera Selatan. Assalamualaikum. Ya Ustadz bagaimana seseorang melaksanakan puasa niat makan sahurnya dengan eh, dengan kata hati atau dengan bahasa latin, Ustaz. Apakah diperbolehkan, Ustaz? Mohon dijelaskan. Ya, uh, pada dasar, dasarnya ya niat itu dalam hati ya, bukan dilafalkan. Dan uh, dengan bahasa hati, bahasa hati ini ya tentunya ya tidak harus dengan bahasa Arab ya bisa dengan bahasa yang kita mengerti ya karena ini bahasa hati ya di dalam hati bukan di lisan ya maka eh, hadis yang berbunyi ya eh, barang siapa yang tidak me mengazamkan puasa di malam malam hari maka tidak ada puasa baginya itu adalah niat di dalam hati bukan diucapkan karena tidak ada riwayat dari Nabi SAW yang menyebutkan lafal niat ya ataupun uh, kita katakan kalimat niat itu enggak ada diriwayatkan dari Nabi SAW jadi maksudnya adalah meniatkannya di dalam hati pada malam hari ya di bulan Ramadan ini ya barang siapa yang tidak ya mengikat niat ataupun berazam untuk niat di malam hari maka tidak ada puasa baginya yaitu di dalam hati bukan di lisan Wallahu a'lam bisawab. Ya, nah demikian. Ya, baik sekali Zaid Khalis atas jawabannya demikian dan kembali kami angkat pertanyaan di layanan pesan singkat ada dua pertanyaan senada. Di antaranya dari Ummu di Kerinci Jambi dan penanya yang lainnya. Ya Ustaz, bolehkah eh, bagaimana setelah solat Kita berdoa dengan mengangkat kedua tangan. Ya, e, mengangkat kedua tangan di dalam doa ini termasuk salah satu sunnah Nabi. Ya, Nabi, salah satu sunnah Nabi, adab Nabi di dalam berdoa adalah mengangkat kedua tangan beliau. Cuma untuk doa-doa setelah sholat, ya tentunya ini tidak perlu kita angkat tangan. Ya, mengangkat tangan ketika berdoa itu ada yang sifatnya mukoyat. ya seperti misalnya di dalam solat istisqa Nabi menyontohkan bagaimana mengangkat kedua tangan dalam solat dalam doa istisqa ya uh, jadi ada doa-doa uh, uh, muqayyad ya yang mengangkat tangan karena ada dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun doa-doa yang bersifat mutlak ya tidak terkait dengan waktu dan tempat tertentu maka boleh kita mengangkat tangan, ya. Doa yang mukoye, contohnya doa masuk WC, keluar WC, bangun tidur, mau tidur itu tidak perlu mengangkat tangan. Tapi doa-doa yang mutlak, misalnya doa hajat dia ya kita perlu sesuatu, maka silakan kita berdoa mengangkat tangan kita. Karena ini salah satu bentuk doa atau sifat doa yang mustajab, yaitu kita mengangkat tangan kita, ya, di dalam berdoa. Wallahu a'lam bishawab. Adapun khusus untuk setelah solat, ya. Nah, di situ ada dikir-dikir sudah solat. Nah, dikir-dikir doa-doa sudah solat diajarkan Nabi ini tidak perlu angkat tangan. Contohnya setelah solat Nabi membaca Allahumma ma'ani ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya, seperti yang diajarkan Nabi kepada Muaz bin Jabal. Ataupun doa Allahumma antas salam wa minkas salam hadis tauban radhiyallahu anhu. Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta Ya dal jalali wal ikram. Nah ini tidak perlu angkat tangan. Ya ada beberapa doa yang diajarkan Nabi sudah solat, ya doa dzikir, doa sudah solat. Ini kita tidak perlu angkat tangan. Tapi kalau kita punya hajat, ya setelah solat kita ada hajat, maka kita silakan berdoa mengangkat tangan. Ya, silakan kita berdoa mengangkat tangan kita. Ya. Nah, wallahu a'lam bisawab. Adapun Ya doa-doa eh, yang diajarkan Nabi sudah solat tadi kita tidak perlu angkat tangan. Wallahu aalam bisawab. Cuma hanya saja ya dianjurkan untuk tidak merutinkannya membaca ataupun berdoa mutlak seperti ini sudah solat ya. Di sana ada momen-momen lainnya yang bisa kita gunakan untuk berdoa yang mutlak tadi ya doa hajat tadi ya. Jadi memang salah satu Uh, waktu yang mustajab itu adalah sesudah solat ya. Cuma jangan dirutinkan di situ, di sana ada lagi misalnya doa-doa mutlak yang bisa kita, doa hajat yang bisa kita gunakan momennya ya. Misalnya pada saat berbuka dan lain sebagainya kita bisa berdoa mengangkat tangan atau di uh, misalnya doa di penghujung uh, hari Jumat ya. Itu juga salah satu doa waktu yang mustajab. Nah, silakan kita berdoa doa hajat yang sifatnya mutlak dengan mengangkat tangan. Ya, jadi di sini kita perlu membedakan mana yang disunnahkan dan mana yang tidak disunnahkan, mana yang dibolehkan dan mana yang tidak dibolehkan. Ya, di dalam bab mengangkat tangan di dalam berdoa. Wallahu a'lam bishawab. Karena ada satu kesan yang keliru di tengah-tengah masyarakat bahawa ya, wah, doa itu enggak boleh angkat tangan secara mutlak. Ya, ini juga salah. Ya, Nabi juga menganjurkan kita untuk mengangkat tangan di dalam berdoa. Cuma momen dan waktunya yang harus kita perhatikan. Ya, cara pelaksanaannya yang mesti kita perhatikan. Wallahu a'lam bishawab. Zakat atas jawaban. dan selanjutnya kami beralih di layanan telepon. Silahkan sudah ada yang masuk. Ya halo. Ya. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengan ibu siapa di mana? Di ibu Kusara di Pasiran Lamongan. Ah, iya, ibu Sarah. Ya, Pak Ustaz. Biasanya apabila datang hari raya Idul Adha, banyak orang menyerahkan kambing. Tidak untuk korban, tapi untuk akikah. Dan akikah itu bukan untuk bayi tapi untuk orang dewasa dan dan untuk keluarga yang sudah meninggal dunia yang hidupnya belum diakikahi. Bagaimana itu Pak Ustaz untuk mengatasinya? Syukran saja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, eh, pada dasarnya akikah ini adalah ...amalan yang dianjurkan ya, menurut sebagian ulama. Sebagian lagi mengatakan wajib bagi yang mampu. Ini pendapat yang lain pula dan pendapat ini mungkin... ...lebih kuat daripada pendapat yang pertama tadi. Wajib bagi yang mampu. Hanya saja Nabi SAW memberikan kriteria di dalam berakikah. Ya Nabi mengatakan, sembelilah di hari ke-7 setelah lahir bayi itu... ...hari ke-14 atau hari ke-21... Jadi dibatasi waktunya sampai hari yang ke-21 bagi yang mampu. Ya ada kelapangan untuk menyembelihnya di hari yang ke-7, kalau enggak mampu hari yang ke-14, kalau tidak mampu hari yang ke-21. Berdasarkan riwayat yang sahih, ya. Nah, itu bagi yang mampu, bagi yang tidak mampu maka gugurlah kewajibannya. Misalnya orang miskin, tidak mampu dia, ya gugur kewajibannya pada saat itu. Dan apabila sudah lewat waktunya, Berarti dia termasuk orang yang tidak wajib ataupun tidak dikenai kewajiban. Karena di dalam syariat ada kaidah yang berbunyi ya al-qudrah manatu taklif. Kemampuan itu adalah alasan kita mendapatkan suatu kewajiban. Kalau kita tidak punya kemampuan, maka gugurlah kewajiban itu. Dan hakikat ini kan kewajiban orang tua bukan si bayi. Bayi tidak punya kewajiban untuk itu dia adalah seorang bayi, dia tidak wajib untuk berakikah. Yang dianjurkan untuk berakikah dan atau diwajibkan untuk berakikah itu adalah orang tuanya. Ini orang tuanya. Nah demikian. Dan apabila orang tuanya tergolong orang yang tidak mampu, gugur kewajibannya. Ya, karena tidak tidaklah mungkin syariat ini membebani seseorang yang dia tidak mampu untuk mengerjakannya. Ya, seperti zakat misalnya zakat fitri nanti orang fakir miskin tidak mampu berzakat, ya mereka menerima zakat bukan berzakat. Demikian pula di dalam bab akekah ini, ya Wallahu a'lam bisawab. Adapun mengakekahi, ya seseorang yang sudah dewasa atau mengakekahi diri sendiri setelah dewasa, karena waktu kecil dulu belum diakekahi orang tua, maka ini tidak eh, tidak menjadi satu kewajiban ya tidak menjadi suatu kewajiban. Memang ada riwayat dari Nabi saw bahwa beliau mengakekahi meng diri beliau sendiri. Namun ini lebih kepada makna khususiah bahwa itu khusus untuk Nabi saw. Sebagaimana Nabi mengakekahi untuk diri beliau dan untuk umat beliau. Dan itu hanya boleh untuk Nabi saw di dalam bab kurban ya. Nabi boleh menyembelih menyembeli kurban untuk diri beliau dan untuk umat beliau dalam bab kurban. Nah itu khususiah bagi Nabi. Ya, tidak boleh seseorang menyembelih untuk dirinya dan untuk orang satu kampungnya, misalnya kepala dusun menyembelih hewan. Ini untuk saya dan untuk orang satu dusun saya enggak boleh. Yang boleh dia untuk dia dan keluarganya. Ya? Jadi itu khususiah Nabi di dalam bab penyembelihan hewan kurban. Nah, demikian juga dalam akikah ini itu khusus Nabi. Bahawa beliau menyembelih akikah untuk diri beliau sendiri hadisnya sahih Hasan ya, dihasankan oleh Ibnu Hajar di dalam uh, uh Fathul Bari. Ba ya, jadi itu khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kan dalil khususiyah dan dalil yang menguatkan itu adalah khususiyah adalah bahawa tidak ada sahabat-sahabat Nabi yang mengamalkan itu. Ya banyak di antara mereka yang juga tidak ya, tidak diakikahi oleh orang tua mereka. Ya tapi tidak ada yang mengakikahi diri mereka sendiri seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ataupun yang lainnya yang jelas tidak diakikahi ya oleh uh, orang tua mereka. Namun tidak ada seorang satu riwayat pun dari sahabat bahwa mereka itu menyembelih akikah untuk diri mereka setelah dewasa untuk mengikuti perbuatan Nabi tersebut. Sebagaimana tidak ada yang menyembelih hewan kurban untuk umat seperti Abu Bakar As-Siddiq peninggal Nabi. Tidak pernah Abu Bakar As-Siddiq menyembelih hewan kurban untuk umat, tidak. Untuk keluarga beliau saja. Ya, itu khusus untuk Nabi, bukan untuk umatnya. Jadi di sini kita lebih memilih bahwa riwayat itu berlaku khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu dikuatkan dengan tidak adanya riwayat dari sahabat yang mengakekahi diri mereka sendiri setelah dewasa. Demikian juga orang-orang yang sudah mati. Ya. Maka tidak ada akekah bagi mereka kalau memang tidak diakekahi oleh orang tua mereka. Gugur kewajiban sudah. Mereka tidak punya kewajiban. Bayi tidak punya kewajiban. Sehingga dewasa dia punya kewajiban untuk mengakekahi dirinya. Tidak. Wallahu a'lam bisawab. Ya, nah demikian. Ya mungkin ya uh, apa namanya tradisi ataupun amal seperti itu berdalil dengan riwayat ya Nabi mengakikahi diri beliau sendiri itu. Wallahu a'lam bishawab. Tentunya akikah itu ada batasan waktu. Ya seperti yang dijelaskan tadi hari ke-7 14.21. Kalau lah akikah itu bebas, boleh dilakukan setelah dewasa, maka pembatasan waktu di sini tidak ada faedahnya. Ya, tidak ada faedahnya. Tidak tidak ada Uh, kita katakan uh, fungsinya. Ya, Nabi membatasi 7, 14, 21. Kalau lah ternyata boleh bebas lakukan nanti setelah dewasa. Ya wallahu a'lam bisawab. Jadi kita lebih memilih kepada pendapat tersebut walaupun ada sebagian ulama yang berpendapat lain ya wallahu a'lam bisawab. Namun dalil-dalil yang ada mendukung menguatkan pendapat yang kita pilih ini. Wallahu a'lam bisawab. Nah demikian mungkin uh, pertemuan kita pada kesempatan uh, pagi ini mudah-mudahan bermanfaat. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Aku lukau lihada astaghfirullahaladzim wa lakum nusairil muslimin innahu wal ghafur rahim.